Ko Hapāni te mākete nui rawa tuawhā ki a Aotearoa nei, arā, e 3.6 piriona tāra te uara. Nā whai anō te hīkaka o te iwi Māori kia whai wāhi ki taua mākete rā. Kei Hapāni tētahi rōpū pakihi Māori i tēnei wā e taunaha ana i te ara ki taua mākete. Ā, kei tō rātou taha tā tātou kairipoata a Heta Gardner. Nō reira, kia whakawhiti atu tātou ki a ia, Heta. Scotty, i te ata nei i tīmata ngā pakihi Māori 13 ki te tūhono atu ki ngā pakihi kaitā o tēnei whenua o Hapāni. Tuatahi he piri atu ki a Nisu, tētahi kamupene hī ika, kei ngā piriona tāra te maha o ngā pūtea ka whāngaitia ki a rātou, ā, kei ngā tiriona tāra te wāriu. Te whakakotahitanga o ngai Māori me te whenua o Hapāni. Ko te hiahia kia whāngai ngā tuakana ki ngā taina. Koinei te kāhui pakihi Māori e tūtaki ana ki ngā rangatira o te kamupene e kīia nei ko Nisu. Ko Nisu te mākete hī ika tuarua tino nui o Hapāni whānui. Rima piriona tāra te maha o ngā pūtea ka whāngaihia ki tēnei kamupene ia te tau, ā, e kaha ana rātou ki te mahi tahi ki te taha o ngā kamupene o Aotearoa, nā rātou te pekanga 50 paihēneti o Sealord. Kei te mōhio tātou, mātou o NZT ki ngā hua me ngā āhua i roto i tēnā o ngā kamupene i roto o Hapani nei, engari kāre te nuinga o te ao Māori e mōhio. Ko tātou katoa, ngā iwi katoa, ngā hapū katoa e piri nei ki tēnei kaupapa te kaimoana. Me te aroha nui ki ngā pakihi Māori. We have a good relationship with Māori and this relationship enhanced our futures. He mahi tahi te whai, ā, ko te hiahia kia whai wāhi ngā tuākana me ngā teina o te ao pakihi Māori kia puawai tahi rātou. Businesses that are that are large already doing doing business in market in Japan um and then there's a second tier of uh, businesses being uh, a loose trio again large businesses but they are more communicators with other delegates. He torotoro ki te ao, he mātauranga mō te kāinga, te hua. Me āta whakamārama pea i ngā nukunuku me ngā nekeneke o tēnei rōpū. I kite tātou i te ata nei i tūhono atu ki a Nisu, ā, i ngā rā kei mua i te aroaro ka whakapā atu ki wētahi o ngā mākete tino nui o te ao, ehara mō Hapanī noiho engari mō te ao whānui. Ā āpiti atu ki tērā ka whāwhā haere ki a Fonterra, ā, ka pā ihu ki te ihu hoki ki a Miere Coalition. Nō reira, he mārama te kite ko ngā hua ka toko ake mō wēnei rōpū e kore taea te whai hua ki roto o Aotearoa.